All right, DTR album launch of Rough Guy inside Rather Lodge and Conference Center. White Town Muda is passing through. Ti chaŋ ti buhi n-nya o general assessment about the show. Muda, DTR album launch, ti nya ka a kana ti support you with Yɛmanyɛli, yɛmanyɛli. Wula ka a nya way forward about the show? O show maa ŋuna yɛmaŋla din date maa ni daa kuli yina dahin shɛli. Di daa wuhimi ni kaman show maa di maŋmaŋ nyɛmi tam artist maa ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa di zuɣu maa. So ka di kuli ni show maa maŋmaŋ di maŋmaŋ din kuli bolila di maŋmaŋ yuli. Kaman din chaŋla successful. So with Muda mini ban doli o zaa, what should we expect from you? Ka maybe in an, like a maŋmaŋ ni yɛn niŋ binshɛɣu ti fans sambani ni album, maybe a show or any other thing. What yeah. expected from you in this 2024? N ta wula ka maa yɛtɔɣa n ti na bi bɔri ni yɛrili but an ku bahi ma yɛtɔɣa shɛli maa zuɣu n nyɛla ŋun ni tooi zaŋ kama opportunity ŋɔ n yɛli lala yɛtɔɣa maa sɔra ka ti nya ti gba mali invite ka di kanna after sallah tin din lo nɔn tin kom naai ti nyɛla gba yɛn niŋ ti gba yɛn niŋ ti gba program program so ti mi dini maa ti yɛn niŋla yɔŋ polo ŋɔ ka laa event maa bɛ youngest path youngest path okay yeah so ni maa ka ti ti yɛn niŋ li okay okay Okay, that is Muda and Ofans Zaha. They expecting Sunday's book, something big inside the youngest yeah. pub, the young Kanangoma. Yeah. We are happy to have him in our show. To put your cup for your time. Thank you, thank you very much. Thank you.